Donemat deoc'h holl itronezed hag aotrouien ar c'habiten Gwennek, mon-me. Emañ o vont da dremen ur prantad amzer asambles evit plijadur an holl e c'houlennomp digant pep hini ac'hanoc'h bezañ aketus ouzh an nebeud kuzulioù a vo roet deoc'h diouzhtu. Da gentañ-penn, na zisoñjit ket lakaat ho hezoug er boubelenn a-raok kregiñ gant an abadenn. A-gleiz hag a-ziv ez eus privezioù evit ar re o do ezhomm, hogen aesoc'h e vo d'an holl ma c'hortozit fin an abadenn da vont da zizourañ. Ne gavoc'h jiletenn surentez ebet dindan ho kador, riskl ebet da vont d'ar strad hiziv daoust ma vefemp en ul lec'h stag ouzh kredennoù an dud a vor, an opera o vezañ bet savet gant ar memes kilvizien. Ent-se e c'houlennomp diganeoc'h skarzhañ eus ho keriaoueg ar gerioù Goudarit, lon e zivskouarn hir, a fin a c'heller dibigañ se zo karotez ha pato. En un opera ne c'heller ket bezañ gwisket gant dilhad liv gwer, milliget eo al liv-se ha dre ret e tegas gwalleur d'al lec'h. Goulenn a reomp neuze digant ar re o deus ur pezh dilhad liv gwer warno en em ziwiskañ kerkent, kerkent, am eus lavaret. Trugarez da vezañ selaouet betek penn abadenn vat deoc'h holl. Nozvezh vat, nozvezh vat ar holl. Ha trugarez da vezañ deuet ken niverus fenoz. Ur blijadur eo, emichañs ur staliet brav, tlet ha seder war ho kador. Un drugar eo degemer ac'hanoc'h en ul lec'h ken meurdezus evit klozañ gant mizvezh ar brezhoneg. Ar wech kentañ eo da lid ar prizioù bezañ aozet en un opera hag ar wech kentañ eo dezhañ bezañ skignet da Sadorn da noz goude ar c'hampus, ar pezh a zo un taol-kaer dija. Nozvezh vat Yann Herle, ur blijadur e, e gwelet ac'hanout war seurt leurenn. Met din-me ivez, ha keloù mat a zo, peogwir ma rankomp mont betek an oad a bevar bloaz ha tri-ugent, E c'hellomp muzuliñ ar sammad plijadur hon o da gaout asambles c'hoazh. Hon o da gaout c'hoazh, ya, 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 ya. Met daoust hag e vimp gouest da reiñ ur skeudenn yaouank ha nerzhus eus ar yezh, se zo un afer all. Mais ma peus c'hoant ez eus moaien diskouez ar raktres skritell a zo evit ar prizioù 2005 da Oh, dud. n'eo ket daou marteze, Oh yo, yo, yo. da'm soñj eo poent, ya. Bon, c'est long. Setu, ya. Ah, Ah bah n'eo ket digouezhet c'hoazh. Menton, menton. Menton, Ur raktres n'eo ket evel-just. Ya, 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 Setu, marteze bon, vo un deiz amzer da bennak e cheñch. teuio. Ah, ne teu ket, Ah hein? Ah, ya, Bon, eh ben, setu. selaouit, e-giz-emañ, setu. Ah, emañ, setu, Ah setu, setu. Neuze ac'hann d'ar bloavezh 2055 e vo e ranko ar brezhoneg chom bev-birvidik ha skedus evel-just, met evit se ne, ne c'hellimp ket dont a-benn hon-unan, anat. Gwir eo, hag sur war an imbras eus ar c'hevredigezhioù da skouer. Neuze, ali a ran ac'hanoc'h memes tra da, da gemer perzh diouzhtu, hein, arabat gortoz bezañ war ho leve, mar plij. Ha deomp bremañ neuze da welet peseurt kevredigezhioù a zo bet lakaet war ar renk gant ar bodad-barn hiziv. Sonerien eus Bulgaria, Korsika ha Breizh evel-just o deus kemeret perzh e raktres Ar Marc'h-Dall. Un destenn eo da gentañ, skrivet oa bet gant Job an Irien ha sonaozet gant René Abjean, 40 vloaz zo. Adaozet eo bet nevez zo en ul levr hag ur bladenn, Ul labour kaer kaset da benn gant Arno Elegoed e penn ar gevredigezh Bannoù-heol. Kicher iskis a zo e Brest, ha barrek war an niverel ouzhpenn-se. Gant ar gevredigezh Les Chats Cosmiques eo bet krouet warlene ur mini-c'hoari anvet Brezleu. Ur c'hoari awenet gant unan all, Wordle, bet krouet er Stadoù-Unanet. Sikouret eo bet ar gevredigezh gant Sked evit an droidigezh. Ur sport a vro Iwerzhon eo ar mell-droad gouezelek. E Breizh e kaver 12 klub en holl memestra hag ar c'hoant zo ganto kehentiñ gant yezh hor bro. Evit mont war-raok, droit zo ober un dribl. N'eus ket droit d'ober ouzhpenn daou, daou zribl. Implijout a reont ar brezhoneg war o rouedadoù sokial alies. Pep klub neuze anv e brezhoneg mar plij, dispar evit brudañ ar yezh hag ar sport. Hag evit reiñ ar priz kentañ fenoz e teu Hélène Boniek da adkavout ac'hanomp, renerez nevez Stumdi. Warlene e oa bet priziet Stumdi ha Ti ar Vro Gwengamp evit ar stummadurioù doa lakaet e plas war micherioù ar radio hag al liesvedia. Neuze, mat ar jeu Hélène? Matre, matre, ya, matre. Ur blijadur eo bezañ pedet hiziv e anv Stumdi. Neuze dizolomp asambles piv neus gounezet ar bloaz-mañ. Bannoù-heol. Bannoù-heol neuze gant raktres ar Mardal. Emañ Arnaud Elegoet o erruout war al leurenn. Un eil priz, Arnaud, hein? Ah ya. Ah ya. Nozvat deoc'h. Promedon o tigemer ar priz-mañ e anv Bannoù-heol. Tost da gant den eus Breizh, Korsika ha Bulgaria o doa kemeret perzh er raktres-mañ ha dezho ez a ar priz dreist-holl evel-just. Fenoz e soñjan start da René Abjean, da Job an Irien, sonaozour hag oberour ar gannadenn-mañ. D'am zud o doa lakaet ac'hanon da zizoleiñ ar Mardal pa oan bihan-tout. Gwisket 'peus dilhad un all, kaozeal a rez yezh ur vro all, selaou a rez sonioù un all, warc'hoazh e vi 'vel ur vro all, warc'hoazh e vi 'vel ur Mardal. Arabat eo e teufe komzoù Job an Irien da vezañ gwir un deiz bennak. Kendalc'homp neuze da labourat evit reiñ un dazont brav d'hor yezh, evel ma vez klasket ober bemdez gant holl gevredigezhioù ha strollegezhioù bodet amañ fenoz, Kevre Breizhad ar mell-droad gouezelek, Les Chats Cosmiques en o zouez, gourhemennoù dezho ivez, dihunomp ha savomp hor penn, ar c'houmoul du a dec'h, baleomp ha greomp hon hent didamall ha dinec'h. Trugarez deoc'h. Trugarez Arnaud, gourc'hemennoù. Met bep bloaz e roomp deoc'h da c'houzout un tammig hiroc'h war ar mod ma vez kenaozet al lid-mañ. Ya, abaoe 2012 e labour dorn-ha-dorn Ofis publik ar brezhoneg ha France Tri Breizh evit aozañ ar prichoù-mañ. Met evel-just ne vez ket barnet an danveloridi ganeomp. Nann, anat deoc'h. Evit lenn, selaou, sellet ha dibab e vez goulennet digant un dornad tud varrek o tont eus a bep korn ar vro kemeret perzh. Setu ar re o deus bet ar chañs da zidoueziañ an holl zanvezioù zo bet fiziet enno. Me, Régine Guillamot, o chom e Kemperle, kelennerez war ar brezhoneg on bet, ha kenderc'hel a ran da gelenn brezhoneg e staj KAV e Kastellin bep bloaz. Florian Ebel emañ anv, emaon o chom 'ba Sant-Brieg, soner ha komedian on. Kanañ a ran en brezhoneg gant ma strollad Ebel Electric. Ingrid Audouard eo ma anv. Emaon o labourat e Ofis publik ar brezhoneg. Bevet 'm eus e Naoned e-pad 30 vloaz. Pascal an Intañv on, o chom e Plunevez-Moed e-kichen chapel Sant-Lavan zo amañ just in-rekon. Bet on kelenner brezhoneg pa du gañla pe un dra vese, ken eus deus ket ma blas evit mont d'ober traoù all, en liamm evel-just gant ar brezhoneg atav. Nolwenn Aurelou eo va anv, labourat a ran e Diwan abaoe tri bloaz, karget on eus ar rehentiñ eno, bevañ a ran e Plougastell-Daoulaz. Damien Mathès Le Garrec emañ anv. Me zo me e chom e Zant-Ervlan, ha labourat a ran el chelenour muzik e Conservatoire Naoned. Manaig Le Dors Eumeuan, me zo me e chom bar Baod, hag e labourat e ti ur vro Bro-Pondi on-me. Lor bras zo bet ennon, ha plijet bras on bet, boupedet e bodad barn prizioù dazont ur brezhoneg 2023. Diaes eo bet ober ur choaz. Plijus-tre lenn al levrioù, selaou ar sonerezh, lenn tout ar raktresoù zo bet kinniget. Brav am eus kavet an oberennoù ha tudennoù kaniet-omp. Ar pentrañ bet kaniet-omp a bep seurt oberennoù e roañ lañs d'ur brezhoneg. A-wechoù on bet bamet gant ar yezh hag a-wechoù on bet bamet c'hoazh gant an istor. Gwir blijadur e gwelet zo traoù fonnus morse en brezhoneg. Kalon e ro d'an dud, d'ar vrezhonegerien, d'an dud all, d'an dud a zo o teskiñ brezhoneg, da vont war-raok. Ne oamp ket a-du a-wechoù, met klevet arguzennoù ar re all a oa dedennus-kenañ. Bez zo Ul levr dreist-holl am eus kavet kalz uheloc'h evit ar re all. Ur bladenn ivez, met ne lârin ket distu evel-just. Ur sammad argant zo da gaout evit pep hini deus al loreidi, 1500 euro evit ar priz kentañ ha 500 euro evit an eil hag an trede priz a-berzh Ofis publik ar brezhoneg. Hag a-berzh France Tri Breizh evit ar priz kentañ, an delwennig a zo deuet da vezañ ur gwir arouez bremañ, bet treset ha savet gant an designer Owen Poho. Peseurt skrivagner a vo lakaet e anv war al listennad, listennad ar re a zo bet o deus lipet ar maout? Setu bremañ e vo gwelet an tri levr o deus plijet ar muiañ d'ar juri. Er skol e oa erru giz nevez ar savat, bet brudet ha kaset war-raok gant an aotrou Clemenceau mar plij. Ha neuze hor gouren hengounel a oa bet renket e-touez ar rozachoù disdalvoud a-ziwar ar maez. Taolet ar bailh-korr evel hon dañsoù, hor c'hoarioù, hor yezh, hor marvailhoù koshañ. An araokaat diouzh giz ar Republik. Ha deit an de lakaet. Cheñchet en doa an amzer en un taol. Urennek. Ijel an oabl. Bihanet ar bed. Monet a rae an dud a-raok, pleget o zoug gante, el libouret er vrumenn stank. Didrouz, divourrus. Trist an amzer el ur sul er baradoez, en oa lâret Herri an Danteg edan e dok. Touchik-touch doc'h ar c'harr-kañv e kerzhe Zulian, ponner e galon èl ur sac'had gran. Kazimant achiv e kampenn ar Blasenotch, lec'h ma 'n em zale hiwel plomm ha lorc'hus ar peutchol mell tourkoet-se. Yas doc'htoñ, en dachenn-se, biwenneg klude mergleut, dislivet ur serr-avel ha gronnet mar a dachad anezhi ur feurti hag ul loustouri, e ruze dibredir krennarded ur artir lealour dan ou lavredjir. Warlene e oa bet priziet Jorj ar Berveg-Gwegen hag e levr Morlaix ne c'helle ket bezañ ganeomp fenoz. Neuze e tegemeromp war al leurenn Pascal an Intañv, ezel deus ar bodad-barn ar bloaz-mañ, evit diskuliañ deomp neuze gant piv e yelo ar priz kentañ ar bloaz-mañ. Ma neuze deus perzh ar bodad-barn hon da lâret trugarez ha gourc'hemennoù da dout ar re oa war ar renk dija. Gourc'hemennoù evit bezañ kavet nerzh amzer, youl hag awen da skrivañ en brezhoneg. Gourc'hemennoù d'an tri zo bet dibabet ganemp da vezañ barzh ar rummad diwezhañ. Ha neuze gourc'hemennoù dreist-holl. Dreist-holl. Da Yannig Audron evit Kan ar Mel. Nathalie war al leurenn. Trugarez deoc'h a greiz kalon bout dibabet lur ma gwaz. Trugarez de ma bugale ha trugarez de Daniel Doujet bout lennet ha adlennet ur lur e-raok un embann. Toch daou vlez dija ema oa-kuit Yann-Hutch get un AVC. Pemzekte e-raok monet kuit en doe kaset e lur d'un ti-embann a liamm get ur spi e vez bet mat a-walc'h de vout embannet. Ben ur vin ur benn-oberenn zo bet savet dezhañ. Kavet 'vez 'bar ur lur tout ur paer en doe lennet, klevet ha dastumet e-pad e vuhez. Un den a galon e oe, un den hag a vourre hag ur sonerer hag natur hag loened hag e vro hag e stouer e vro. Trugarez deoc'h bout priziet rar un treusenn. Trugarez aveton, trugarez avedoum ha trugarez avedain. Lipet e oa bet ar maout gantañ warlene, un taol-kaer evit paotr Lokmikelik, gant e bladenn Treizh. Setu, ambrouget eo hirio gant e, gant e strollad evel-just ha gant binviji kouevr skol sonerezh ar Felger. An ton kentañ a vo selaouet a zo bet skrivet gant Youn Gwernig. Soñj peus a surwar deus gwe kalonek e vro, Faou, Kistin ha Dero. Setu neuze Youn Kamm gant an ton Gwe. Faou vak palen ur man Kevrin aoudon kefiañ ur faou goustadig eus iwan Butu marmouz ur gistinen moujet ma veetchen Kalon bouedus ur gistinen Troumare an ol sen Tui kaloneg ma brou fo kistinadero Kenor ivain bumper da golf a golf hag eus peurem Tui kaloneg ma brou fo kistinadero Tu zo deoc'h adkavout an ton-se war ar bladenn Treiz. Tuchantik e teuio ar strollad en-dro evit un ton all. Ar sonerezh a c'heller lavar adlot mat-kenañ gant al lec'h dibar m'emaomp fenoz. Kinnig a reomp deoc'h mont d'ober un tamm tro en opera. Ya. Logodenn-dall Johann Strauss. Setu un tañva deus pezh a c'heller gwelet amañ 'ba Opera Roazhon. E kreiz-kêr e staliet ar savadur just e-tal an ti-kêr. E 1836 eo bet savet e doare ur c'hoariva italian, da lâret eo ur sal gant stumm un houarn-marc'h dezhi, gant balkonioù ha kinklet brav. War al lein e weler ul livadur bras-divent gant un 20 den bennak o tañsal, gwisket giz gwechall. 600 plas ha 40 a zo 'barzh. Beajet 'vez kalz 'ba Opera Roazhon, eus Bro-Japan gant arvest Madame Butterfly betek prizioù dazont ar brezhoneg ar bloaz-mañ. Neuze, gortoz sell, sell amañ. Ah, neuze. Stroll, strollad, strolladenn, stroller, stroller, strollegezh! Ah. Ah, emañ sell. Ah ya. Ya, strollegezh. Termenadur anv gwregel, ur, ur, ur framm disheñvel eus hini ar Stad eo ur strollegezh lec'hel. Skouer, ah. ur strollegezh eo a-feson eo homañ, sinet he deus live 37 eus karta Ya d'ar brezhoneg. Ah, mat-kenañ, skouer mat-kenañ. Setu. A-drugarez d'un toullad kumunioù e vez lakaet ar brezhoneg war wel hag e vez kavet ur plas dezhañ er gevredigezh. Setu un terc'humun o deus pa zo bet dibabet gant ar bodad-barn fenoz. E Pempoull e weler bigi, 'vel-just, met ivez panelloù divyezhek un tamm pep lec'h war ar porzh. Strivoù bras he deus graet ar gumun evit ar brezhoneg ha diorroet eo bet ganti he rouedad skolioù divyezhek, da skouer amañ e skol Kernoa. Hag ur Labouret peus war al livioù ivez? Ya. Pal kêr Bempoull e tapout live daou karta Ya d'ar brezhoneg. Ha setu amañ neuze ur panelloù nevez hag a vo lakaet e kreiz-kêr. Neuze e vo kevatal an div yezh memes ment, memes liv, memes skritur. Ouzhpenn kant panell vo staliet ar bloaz-mañ e Rostren ha tro-dro. Ur bazenn ouzhpenn evit krouiñ un aergelc'h divyezhek er gumun. Hentennoù e brezhoneg a zo ivez 'barzh an div skol hag er skolaj hag ober a reont berzh. E Plougastell-Daoulaz eo bet tizhet live tri karta Ya d'ar brezhoneg nevez zo. Hag o labourat emañ an ti-kêr evit kaout al live pevar. Le maire ira son éditorial en français et en breton. Holl vugale ar gumun a c'hell deskiñ brezhoneg bremañ, tout ar skolioù zo divyezhek hag ur skol Diwan a zo ivez. Plantet zo bet brezhoneg 'barzh ar vediaoueg gant levrioù evel-just ha panelloù e-leizh. Warlene e oa aet ar maout gant Tess ti-embann ar skolioù evit bezañ troet an arload Q e brezhoneg. Gervel a ran Delphine, Delphine ar Braz, renerez Tess, hag emañ o vont da embann deomp gant piv e yelo ar maout. Demat deoc'h, ba, brav-kenañ eo al leurenn. Gwir eo. Ha laouen, enfin, dija gouremenoù d'an holl re hag a zo war ar renk. Arabat kaout aon deus ar mikro, tostait. Ha gouremenoù bras neuze da Blougastell-Daoulaz. Merci bras. Tamm paper 'meus kaset ganin peogwir emaon kalz fromet. Ya. Enoret bras on da gaout ar priz-mañ hiziv. Ha plijus eo din bezañ bet dibabet evel kuzulierien kêr e-kerzh ar brezhoneg an hini kentañ en istor Plougastell. Abaoe pell amzer eo beo buhezek ar brezhoneg war zouar ledenez Plougastell. Neuze eo aes da kompren perak eo bet lavaret ya d'ar brezhoneg ganeomp ha perak hon eus kroget da genlabourat gant Ofis publik ar brezhoneg bloavezh 2007. C'hoant bras hon deus an ti-kêr da gas hor yezh war-raok ha da lakaat anezhi da vezañ gwelet e bep lec'h. A bep seurt traoù e vez graet ganeomp-ni e brezhoneg. Pennadoù a vez embannet er gelaouennoù ha war holl lec'hienn internet. Skoaz Pardon. Skoazellet e vez ar skolioù divyezhek ha digoret klasoù nevez. Aozet e vez abadennoù gant servijoù a sevenadur. Kinniget e vez deskiñ brezhoneg d'an dud a labour e ti-kêr. Trugarez. Ya, chom a ra un tammig c'hoazh, met berr ha berr neuze. Bon. Brezhoneg hirio ha d'ar week-end. Ah ben setu, setu, mat kenañ. Trugarez. Gourc'hemennoù da Bougastel. Gourc'hemennoù. Yann Erlen, on eus ket bet tro da gomz diwar-benn ar pezh dilhad a wiskez an noz-mañ. Pas c'hoazh. Ah, ah, setu. Ba, betek ene e soñj din e troe mat a-walc'h an traoù etrezomp, met setu Goulwena war an ton goapaat marteze. Tamm ebet, tamm ebet, dedennet, traken. Non, non, Ah, non, non, dedennet. Ba, mais, bon, ket da vont da zerc'hel ar sekred evidon, met neuze. An dilhad-se zo bet gwisket gant kanerien veur. Voilà, tenored pe Oh. baritoned, gwir varitoned, gwir varitoned, tud a galon war sav. Ya, ya, ya. Bon, na gant ez ket Ya, mar plij. arabat kanañ, ok. Gwir eo e oan bet o welet al lec'h ma vez dalc'het an holl zilhad leurenn a vez savet evit an opera, ar spi hon oa da gavout bep a bezh dilhad eno. E komprenet ho peus, Goulwena ne deus ket kavet e lod, met e ti Pascal Jaouen e kaver atao un diskoulm laouen. Ah bah setu, mais ur gwir lugan e c'hellfe bezañ hag ez eo, hag ez eo. Hag evel bep bloaz neuze e trugarekan Pascal Jaouen a galon. Mais, ah ya, just. Brav eo da se, ah sur. Mais peseurt liamm a zo memes tra gant, gant an opera? Un David a lenn an eler eo N'eo ket splann dit. Ah ben an eler, an eler, an eler Trabour. Na la Allez, la parti en-dro. Bon, made. War tous moi. Ya. Bon, oh. ke, Non, non, made, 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 made. Mat, va goude kement a virvil neuze e poent reiñ priz an embregerezhioù. Setu an ter embregerezh a vo lakaet un tammig sklêrijenn warno fenoz. Ur pezh beaj en istor vo kinniget deomp 'benn nebeut gant Breizh Odisea. Ur greizenn displegañ eo hag a vo digoret en nevez-amzer e Landevenneg. Komzet vo ivez deus mojennoù ar vro ha deus dazont ar Vretoned. Tout al lec'hienn internet zo bet troet e brezhoneg. A galon, dibunadeg diwezhañ ar broder Pascal Jaouen a zaio war e leve 'benn nebeut. Am zo ar mod Vigouden, ya, ya. Am zo ar mod Glazik. Am zo ar mod Uhelgoad. Bleunioù metal, ar perlez koad. Krouet en deus e skol Vrodi e Kemper tost 30 vloaz zo. Ar bloaz paseet e oa bet lakaet e plas kentelioù e brezhoneg eno. lakaat e pep lec'h aze, en ar fin. Rann unan, bodadeg an hiniennoù. Podskignoù e brezhoneg a c'heller kavout bremañ war lec'hienn internet Ouest-France. Ouzhpenn pennadoù vez graet gant ar gazetennerien a labour eno. Eus ur remziad d'egile zo un abadenn enrollet gant Aziliz Potser a gomz deus ar stourm evit ar brezhoneg. Me 79 en doa sikouret an dud yaouank d'ober anaoudegezh ha d'en em strollañ. Eizh miz goude e tiwanas un aozadur anvet Galv. Degemer a reomp bremañ Virginie Pronost hag a oa bet priziet warlene gant e embregerezh Miltamm. Warlene n'he doa ket gellet bezañ ganeomp. Mais setu korf hag ene ganeomp fenoz. Demat Virginie, mat ar jeu? Mat. Neuze gant piv e yelo ar priz kentañ ar bloaz-mañ? Gant Breizh Odyssée e ya ar maout. Breizh Odyssée. André Lavanant o pignat war al leurenn. Gourc'hemennoù. Trugarez ivez da, da jury da gentañ, da, bo, da, da penaos da France 3, da Ofis ar Brezhoneg. Penaos Breizh Odisea, ya. Ganet eo bet pevar bloaz zo, met just a-raok bezañ ganet ez eus bet penaos unan all hag a zo ur gevredigezh Istor ha sevenadur Breizh hag a diwar Istor ha sevenadur Breizh e-lec'h ma vez kavet istorourien met tud all ivez, tud liesseurt, e vez klasket penaos treuzkas Penaos treuzkas an istor? Neuze eo deuet omp a-benn aze da vont betek dizale tost a-benn daou viz e fin miz Mae e vo digoret Breizh Odyssée. Neuze e Landevenneg e-lec'h ma vo kavet pevar egor disheñvel, unan evit an istor, unan evit penaos an dervezh a hirio, met ivez ar preder war an amzer da zont, unan all evit troet war-zu ar mojennoù, hag unan all ivez war un diskouezadeg berrbad ha gouestlet d'ar muzik ha d'ar muzisianed e-pad ur bloaz pe zaou. Hag e vimp pedet holl da vont d'ober un tamm tro eno moarvat. Justamant, justamant, neuze, estreget tout an dra-se, e vo kavet un ostaleri ti-drebiñ. Ah, bah, neuze, Gant ur sal kaer war al lenn-vor Brest, neuze, a-benn nebeut e vor pedet da zont niverus emichañs, bennozh Doue deoc'h. Matre gourc'hemennoù deoc'h, gourc'hemennoù. Un tammig skuizh marteze Yann Herle bremañ. Me Ya. Ah non ket, mont a ra, tant. Non Matre. Kudennoù kousket Mais non, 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 kousket a ran matre, kousket a ran Ma fell c'hwek. dit e c'hellez ober un ehanig, mont da bakañ ar banne kafe, dont en-dro... Mais Gouvenna e-kreiz lid ar prichoù emaomp, goût a rez mat e rankomp mont betek penn memes tra, the show must go on. Ya, met emaon o klask un digarez toull evit skarzhañ ac'hanout eus al leurenn. Me Ya, te. Mais perak 'ta Mais peger out war ar renk immobil. Ah ouais. Allez, Immobil neuze, mont a rez da kavout da, N'out da ket chik gomper memes tra, hein. Riwal Kermareg aze, Ouais. hag e poent dit gouzout petra eo an anken pa vez an dud aze o c'hortoz disoc'h votadeg ar juri. Deomp da welet neuze peseurt oberennoù a zo bet lakaet war ar renk e rummad ar c'hleweled. Graet ma 'm eus soñj ur wech distroet da Vreizh, pegañ ar stourm ar startañ ar gwellañ. Komprenet n'eus buan-tre evit ma kresfe ar skolioù brezhoneg e ranker kaout lerioù evit ar vugale. Ya, met selaou, an dra emañ ket an alardin evit ar vugale al levr-se e peus skrivet eo. Alc'hwez bras ar baradoz vihan. Petra eo ar baradoz Victor Martial Ménard? Marteze eus meur a hini. Je vais vous montrer une image et vous allez me dire ce que c'est. Gwele. Est-ce que vous pouvez essayer de le dire en français? Kollet 'm eus ma galleg. Ma perak eus desket brezhoneg? On digarez ret int kaout? Eus penaos, pa gaozeez brezhoneg, ne gomprenan netra. Brezhoneg emaomp o kaozeal koulskoude. Tremenet eo tout an traoù-se. Hey, deus piv zo kaoz aze? Deus Brieg! Cornélie, chom a-sav, met n'eo ket gwir ki-dan e kozh ki brein! Kartenn Sant Gweltaz a zo unan eus ar re greñvañ. Empatiezh ez eo, e-giz Sant Erwan. Met aze emaomp e-kreiz ur rann deus Game of Thrones. N'ez eus ket deus Santez Goulvena. Non, non, mais Santez Goulwena ebet. Mont a rin da wiriañ, kement a bezañ sur. Degemer a ran bremañ war al leurenn Hélène Cloarec hag a zo bet daoust dezhi arozez an teulfilm Dañsal dindan ar glav am eus bet an enor da seveniñ ha bet priziet warlene. Degemer mat, Hélène. Trugarez. Ur gwir blijadur eo bezañ amañ dirazoc'h. Warlene 'm boa sellet ouzh ar prizioù eus va gwele ospital rak e oan paket en-dro gant, gant ar c'hrign-bev. Setu hirio e soñjan kreñv en holl re a stourm bemdez a-enep d'ar c'hleñved-se a glask dañsal dindan ar glav bemdez. Pal ur film eo lakaat ur sujed war wel, lakaat an dud da zijoloiñ un danvez bennak, met ivez digeriñ kalonoù an dud, an dud war sujedoù zo ha d'am soñj gant dañsal dindan ar glav omp deuet a-benn d'en ober. Gwelomp bremañ. Ha neuze, aet eo ar maout gant e jardin ur stourmer Mikael Baudu. Trugarez deoc'h. Ben, 'vel-just fenoz e soñjan da gentañ e-barzh Martial peogwir gant ar priz-mañ e vuhez e stourm ivez zo bet enoret 'vel-just gouestlet gouestlet 'neus e vuhez penn-da-benn d'ar stourm evit ar brezhoneg hag eo bet ur skouer evidomp 'vel-just pep hini en e zoare ha holl n'hellont ket ober er memes doare evel m'en deus graet met chom a ray atao ur skouer evidomp hag em eus c'hoant trugarekaat ivez tout ar re o deus sikouret ac'hanon d'ober ar film-se, tout e vignoned, e familh ivez o deus asantet da rannañ, da zigeriñ o c'halon evit diskouez piv e oa Martial hag trugarekaat ar skipailh deus France 3 ivez a zo bet a-dreñv din ivez. Trugarez deoc'h. Gourc'hemennoù dit, Mikael. Adkavet e vo bremañ Youn Kamm hag e strollad, Jeff Alluin, Stéphane Kerrihuel, Benoît Guimau hag Étienne Calac, ambrouget e vint neuze gant binviji kouevr, skol sonerezh ar Felger ha gant Morwen Lenormand. Setu neuze an tub Kalon Skorn. Meus atchulet itounet devedain El aluvet iter zain ur mintain Fardain an ein sai a kriwen ur gorol Ha lezel a digachel leuret de gol Er an eva oan sevel rak treseur Penem boe oant met flourain a tchineur Te malheurez peur mandain bout chameur mut Idan mem beg ieus in eo frond eo far al Peurak, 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 Laurence Kain. Peurak, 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 Laurence Kain meuralon. E kreiz an egor ur boe miout chulet Tu e pep tra hag oksigen ur beurt Ken brav ar c'hwiel un youl a lugerne Hin ouzh splendeur he soñjen mite ar lerde O komz o drouk, o soñj o divourus Ouzh peuret fall me lake mi malheurus C'hoant ho peus bout mestr ur bed ar pep tachenn Na veo biskoazh netra met ur yar steredenn. Peurak, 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 Laurence Kain. Peurak, peurak, Laurence Kain Youn Kav! Ha gall a rin sklapañ an taouarn ivez evit tresadennoù Gael Flao a vez skignet Trokain. Perak, neuze on eus klevet hag an awen perak, perak, mais perak ta ne gantfemp ket ni hag an Mais awen ya, mais ni. kement a bezañ en opéra. Enfin, Peus ni, peus ni. ket c'hoant kan ar c'hwi? Mais, Yo, ni c'hoant on peus se kan a, le juste. Ba, ya, ya, Ah bah, ya, mais mais zan André, c'est clair, an agant. Peseurt doare kan awen Ba, er mar emañ da'm soñj e larfen petra vank deomp, kan awennoù 40 matre. Ah, ya, Er ya. bed ma vevomp, er mare ma vevomp. Ha gouest out d'ober an dra-te? Ah, me n'on ket gwell kaner ar barrez, siwazh. Eh. Klevet o peus dijantik déjà. Met de Morwen a zo e Emañ ganeomp. Morwen a zo amañ. Emañ Eh. o tont da sikour ac'hanomp, marteze, gouest eo da lakaat stad an Oriant da Kaneoù zistripañ 40, marteze. Brezhoneg bep zu. Ah bah ya, Ah, just, tube, un bah, tube, matre. just. Ya, kan a rit ganeomp. hein. Forzh penaos e vor lakaet da ganet. Parce que da Pepini. zibab. Det bemde en un opéra. Hein. Ah non, neuze deomp dezhi. Presta? Quaranti, quaranti, goulou, goulou, gili, gili. Quaranti, quaranti, goulou, goulou, gili, gili. Quaranti, quaranti, daig genain barme Julie. Quaranti, quaranti, Julie ba ma gwili. Quaranti, quaranti, goulou, goulou, gili, gili. Chorme de Marie-Louise, Clambrazari Julie, Clambrazari Julie, Chorme de Marie-Louise. Las vari Julie. Il roulait na sirène brillette de Barlental d'Ortie. Il roulait na sirène brillette de Barlental d'Ortie. Il roulait na sirène brillette de Barlental. Il roulait fiscal. À 40, 40, goulou, goulou, guili, guili. Et alors on assemble. NRIE. 40, 40, daig genain dorme rojti. À 40, 40, goulou, goulou, guili, guili. 40, 40, I love you, you love me. 40, 40, I love you, you love me. Ah. Abraham amène tout au vent da zone et bro an Orient dessus. Allez, on a. Trugar edit Morwen, goude bezañ kanet ken brav emañ bremañ o vont da reiñ priz ar gwellañ oberenn kanet e brezhoneg. Just. Da zisoñj a trouz kiltr leren sklaz ar skourjez a stlak a us. Mein a beton, faoutet a fraliet a lez a bon. Timer Carol! Arme jo mein vonten arme Men borjo ik hakene lan la men borjo ik hakene Men borjo ik un brillant Ja garigein on den vaillant lan la ja garigein on den vaillant. Hag e c'houlenn am digant Youn Kam be prizet war lene don war a leurenn mar. Eh ya, n'eo ket evit soniñ an taol-mañ, met evit diskuliañ deomp neuze piv a vo priziet war e lerc'h. Salut Nornol. On dit jamais eu écoutant de vous de ir leurenn ar prizia war ble passet, avait de recevoir ar priz. Mis ou réécoutant de vous d'azin avait son ein ar actrice 13 azen ar leurenn brao ispicial, enfin brao a fait son. A mis ou ré réécoutant de Rain ar priz. Ar priz chetan zou kanournoz. Ninou, avec un coup de lunette. Gourc'hemennoù. Gourc'hemennoù. Gallout a ran kemer ur mikro? Ah ben ya. Ba, eürus omp, Awena ha me. Mersi bras deoc'h. Trugarekaat a raomp hon familhoù, an dud o deus omp sikouret ha setu o deus kredet ennomp ivez evit sevel un abadenn kanour-noz. Trugarekaat a ran ivez Jean-Yves Mona, un den en deus dastumet tout ar c'hanennoù am eus adkavet get ma yont-kour. Ar pec'h a faote din lâret, se zo un dra prisius am eus kavet tout ar c'hanennoù, an enrolladennoù-se. Ha neuze se en deus roet dane a evit sevel un abadenn. Ha faot a ret din trugarekaat ivez dastum, peogwir a-drugarez dezhe e vez krouet ur liamm en-dro etre, etre ba, tout un dane se hag un dud a-vremañ. Setu. Trugarez. Trugarez bras. En em c'houlenn a rit marteze petra teu Prichik da vezañ ur wech ma'z eo echu al lid. Ya, kavet hon eus un anv bihan dezhañ, Prichik. Zo moutik, hein. Marteze e soñj da lod e vez lakaet en un armel, e vez prennet an nor hag e chom da louediñ 'pad bloaz. Non, memes rak. N'oc'h Oh. ket evit soñjal en kemm didru e aze, memes tra. Prichik en deus e vuhez dezhañ. Ah ben ya Ya. Ah ben, an taol all, da skouer, 'm eus kaset anezhañ d'ober un dro war ar c'hezeg Mezheven. Oh là là, plijet eo bet, ouzhpenn-se eo deuet a-benn da bakañ ar pompon. En deus bet un eil dro digoust, dirollet e oa ken e oa. Ah bah ganin men un eil tro, enfin un eil troiad, ma ah. larin mat, peogwir em eus ket gantañ en un davarn anveet mat en Oriant, on chomet da flapat betek an noz, da gontañ marvailhoù, da zieubiñ Breizh betek... Enfin, oh. bon, arabat e vare memes tra, hein, tu Non, non, juste, ya. Ah, 'meus ket kontet dit Nann. Ah ben non, un tammig berr a zo war e chouk evit ar prichoù aze neuze n'eus goulennet dont d'ar sal sport ganin. Mais yaou Graet hon eus un tammig cardio asambles, goude-se hon eus labouret ar c'higennoù aze. Poaniet en eus, met da'm soñj n'eus graet vad dezhañ hag e oa prest, prest evit hirio, ya. Ne oan ket evit soñjal an dra Ah, eo. Non, non, evidon-me e oa kentoc'h un den renket. Mais lâret n'eus din e plije dezhañ mont d'ober troioù ouesk gant e gi ivez. Ah ya Ya, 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 ya. E vuhez dezhañ en eus. Mais ya Gant e brejoù da aozañ, e di da gempenn. Evel an holl. Mais ya, evel an holl, ya, sellit pegen brav eo Saro. Alors. Diouzh ar c'hiz e Prichik, gav ket deoc'h? Labourat a ra kalz ivez memes tra. He, sañset emañ war ur raktres roman. Ah, oh. N'ouzon ket an dodenn na nitra, met tremen a ra kalz amzer direk e skramm. Ah, matre. Dizale ul levr nevez marteze. Possible, possible. Komprenet ho peus eo ur vetaforenn an dra-se. Ar brezhoneg n'eo ket da vezañ lidet un devezh hepken, met bemdez-c'houloù. Penaos 'ta? Bemdez-c'houloù. Bemdez-c'houloù. Eh ben, yeah. Mais il y avait juste dit bah, bah, gortoz a ran Maël Gwenec ah, ben ya. ha Paul Molag Mais ya, E Pelermain 'ta. Ah, emaint o tostaat. Ah, setu, ah, emaint digarezit autre. Neuze Maël Gwenec e karg an abadennoù brezhonek. Frammet an bet gant Prichik. Ah, frammet on bet gant Prichik, setu. Mais Paul. Ah, Paul, président neuze Office public ar brezhoneg. Piv a gemero ar gaoz da gentañ? Paul, marteze. Me da gentañ, bon, trugarez vras a vezañ deuet amañ evit un ul lec'h chikechoc'h memestra, evit gwelet an abadenn hag a zo fentus eus un tu ha dudius eus un tu all peogwir e vez enoret tout ar re o deus te poaniet met ivez gant plijadur a-wechoù evit ar brezhoneg ha se zo ha se zo un tammig plijadur evidoun evel-just peogwir e soñjen pa peogwir er breujoù a-wechoù ez eus tud un tammig iskis hag n'eo ket ken aes-se da voukañ mouezh ur bobl memes tra. Trugarez Paul. Gwir eo, gwir eo brav lidañ hor yezh en ul lec'h ken brav. Ar blijadur hon eus bet ar bloaz-mañ da lidañ prichoù dazont ar brezhoneg e kêr-benn Breizh. Hag on aze da lâr deoc'h e lidimp c'hoazh prichoù dazont ar brezhoneg e kêr-benn Breizh. Ya, e Naoned e vimp ar bloaz a zeu evit lidañ prichoù dazont ar brezhoneg. Gourc'hemennoù. Bremañ e poent deomp gouzout piv eo brezhoneger ar bloaz? Pe brezhonegerez ar bloaz? Ya, d'un dibab a zo, met marteze e c'hellfe bezañ memes brezhonegerezed ar bloaz? Oh, setu ur boledenn vrav, hein, evit an distagañ, evit an taol-mouezhañ. Ah, dreist-holl, ya. Hein? Gwir eo. Met setu ar re o deus graet 1000 vad d'ar brezhoneg e 2022. Ah, ni zo Ni zo E penn skol brevez ar Galon Sakr e Noal-Muziek emañ Jean-Patern Ars. Bountet en deus evit krouiñ un hentad divyezhek e miz Gwengolo hag ar a-berzh. Ouzhpenn-se e vez aozet gantañ kentelioù c'hoariva evit ar grennarded, e brezhoneg ivez. Amañ e vo ur c'houplad hag ur paotr hag a zo en ti debrain evit koumanantain ar pezh a zo da zebrain. Demat, petra 'peus c'hoant debriñ? Petra 'peus c'hoant ma c'hoantig? Ur sapre bruderezh o deus graet Alvan hag Ahez evit hor yezh. Kemeret o deus perzh en Eurovision un abadenn etrevroadel bloaz zo evit Frañs ha kinniget ganto un ton e brezhoneg. Alies e lakaan war-wel ur plac'hig hag he deus darempredoù gant un tasmant bennak pe gant sorserien, sunerion gwad. Skrivañ a ra Loeiza an Duigou levrioù e brezhoneg evit ar re yaouank. Bloaz paseet he deus kemeret perzh en un annez arzel e tour-tan Enez-Arc'h e Bro-Leon, asambles gant un dresourez. An annez kentañ graet e brezhoneg war an enezenn-se eo. Ha setu ganeomp war al leurenn, enfin, gervel a ran war al leurenn, neuze Tifenn Merien ha Brendan Guiouzi-Gouret, gant ar, ar familh, Ar familh ar a-bezh. familh eo ben a Ya, fin. ya. Evit diskuliañ deomp neuze piv a vo priziet ar bloaz-mañ, piv no bet a, piv a no ar priz kentañ, warlene war bet priziet evit Timilenn hag, hag a bep seurt traoù all. Demat, neuze gourc'hemennoù d'ar re a zo war ar renk ar bloaz-mañ. Eder maout ar bloaz-mañ gant Alvan hag Aes. Gourc'hemennoù. Salut deoc'h holl. Hu, fromus memes tra. Trugarez vras, ur gwir enor hag un drugarez e vo d'ar priz-mañ e cho. Fromoù a vil-vern hon eus bevet o kas fulenn betek gourfenn an Eurovision. Met an hini brasañ ha bravañ a oa a oa erruout war al leurenn, gwisket gant dilhad Pascal Jaouen. Etre ar moged, an tan hag ar c'hameraioù, ha kanañ e brezhoneg penn-da-benn e anv Frañs dirak milionoù ha milionoù a dud. Un doare oa evidon da enoriñ memor ar rummajoù tremenet a zo bet mezeket ha gwallgaset evit bezañ kaozeet o yezh, da drugarekaat ar re o deus stourmet evit ma'z afe ket da get, ar re o deus deskouezet an hent o kas ar yezh a-dreuz an arzoù hag an harzoù, ha da reiñ an tu d'ar rummajoù yaouank da welet e c'heller ober pezh a garer e brezhoneg o vezañ klevet kement-mañ. Voilà. Un tamm bihan on. Setu c'hoant hon oa trugarekaat ar rouedajoù Diwan Div ha Diwaskell, tout ar skolajidi, al liseidi, ar skolidi o deus roet deomp nerzh da, hag o deus dalc'het ac'hanomp da vont betek penn. Tout aktourien hag aktourezed ar brezhoneg, tout hon c'heneiled sonerien ha sonerezed o zo dalc'het en hon kichen. Hag Alexis Morvan-Rosius, Alvan evel-just da vezañ bevet se ganeomp. Setu ur gerig hon oa ivez fenoz evit Jean-Patern As ha Loeiza Le Duigou. Ha tout ar re hag a ra traoù evit ar yezh hiziv an deiz. Setu mont a reomp holl d'ober ar fulennig a zañs aze e-kreiz ar c'hoad. Reiñ ra yelo hi da dantad. Trugarez vras. Chomit ganeomp, chomit ganeomp mar plij. Chomit ganeomp, ya. Tout arrive de sellet pizh deus an Eurovision, dre ar bed a-bezh, dre ouiet. Ha setu un toullad evezhiadennoù a zo bet graet gant youtuberien ar bed a-bezh, ma peus c'hoant sellet. Tandey. Oh, they're speaking like a language from Celtic. Yeah. I think it's hot. It is very hot. Oh my god, this is so good. Oh my god. What the, what This is the least French sounding thing I've ever heard. What the hell are we watching? If what what? What is this? What is I'm really enjoying it. Ooh, curveball. Okay. Oh, This is so much fun, I'm sorry. I know already. Dispan, kreiz an digoadenn, e tañs ar fulenn. Did he speak French now, or...? I'm sure. A Come on, different France language? wouldn't send another language, would they? That'd be like us sending another language. Setu gourc'hemennoù ar wech c'hoazh da aes a zo ganeomp fenoz. Un taol kaer ar soz a reomp c'hoazh a re pe an hini a vo gouest da gas ar brezhoneg ken pell hag ho peus graet. Ao. Poent eo deomp klozañ gant al lid bremañ. Ya, goulenn a reomp digant an holl loreidi, hag an danvez loreidi zoken dont da adkavout ac'hanomp war al leurenn mar plij ganeoc'h. Setu, deuit mar plij. Un abadenn vrav kenañ eo bet a drugarez deoc'h, d'ho youl ha d'ho startijenn. Brav kenañ eo bet, leun a fromoù. Mil drugarez d'ar skipailh an opera evit an digemer a feson zo bet graet deomp en ul lec'h ken meurdezus. Setu, trugarez ivez da, da degnisianed France Tri, da Ofis publik ar brezhoneg, da Lezarmin, evit bezañ kinklet ken brav al leurenn fenoz. Gant ma kendalc'himp asambles da reiñ ton d'hor yezh. Kimiadiñ a reomp en-dro gant Youn Kamm hag e vuzisianed evit un ton anvet Aral, kenvoc'h gwelet gant plijadur. Pokoù deoc'h. Kenavo! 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 Klevet am eus ur vugale boz o dansaz lui a virbe un dud ba un dansaz e de vumut. Na vin ya lundi za lundi ya yer ben de la la va li va. Audi pelle wen pe gant ar peur Me chebiskouer d'huile Audi pelle wen pe gant ar peur Me chebiskouer.